alustame siis. Tere, mina olen Kairit Tammets. Olen Tallinna Ülikoolist haridustehnoloogia vanemteadur ja meie haridustehnoloogia keskuse juhataja. Ja mina kirjutasin aasta aega tagasi siis HITSA tehnoloogia kompassile peatüki tehisintellektist. Ja täna siis natuke seda teemat teile ka avan. Ma pean tunnistama, et see ei ole tegelikult lihtne ülesanne ja kuna ma nüüd kirjutan samas raportisse teist peatükki personaliseeritud õppimisest, siis ma saan aru, et tegelikult oleks võinud eelmine aasta ka mõnda asja teisiti teha. Ja sellest ei ole ka seetõttu lihtne rääkida, et see tehisintellekt või see inglisekeelne AI, mida me nagu väga paljudes kohtades viimasel ajal näeme, ta kohati on just kui selline natuke sõna, mida võib-olla kõlksutatakse liiga lihtsalt. Need tähendusi omistatakse erinevalt. Praktikas seda nii lihtsalt me ei näe. Ei näe me siin võib-olla ülikooli poole pealt ja ei näe õpetajad kooli poole pealt. Aga me erinevatest trendidest, raportitest, uuringutest näeme, et see on miski, mis tuleb või mis on juba kohal. Ja seetõttu on sellest natuke nagu keeruline. Oli kirjutada raske, aga ma pean tunnistama, et rääkida võib olla isegi natuke veel keerulisem. Aga proovime, vaatame, mis välja tuleb. Et proovime siis rääkida täna niimoodi, et kõigepealt, mis asi see tehisintellekt on, miks me sellest räägime õppimise kontekstis, kus me oleme täna. Ja millele me võiksime siis natuke mõelda ja siit sellest tänasest seminarist kaasa võtta. Intellekt ja intelligentsus siis ei ole uued mõisted. Ehk siis me tegelikult räägime ju põhimõtteliselt mõtlemisvõimest ja inimese valmisolekust reageerida asjakohaselt siis erinevates olukordades. Kasutades siis neid teadmis, mis meil on, siis erinevate probleemide lahendamiseks ja ümbritseva maailma mõistmiseks. Kui me nüüd paneme siia ette sõna tehis, siis tegelikult see tähendabki selle loomuliku intellekti jäljendamist. Ehk siis arvutisüsteemil just kui peaks olema võime täita teatud funktsioone, mida me seostame inimmõistusega. Eelkõige me siis oleme kasutanud siin mõistete õppimine ja sealhulgas siis ka teatud otsuste tegemine. Ja mida see õppimine siis siin kohal tähendab? Ehk siis, et tehnoloogia on kusagil taustal. Me ei näe teda niimoodi selgelt. Ja ta õpib siis andmetest, mida süsteem kogub selleks, et parandada mingisugust teavet või teenuseid või protsesse, kasutuskogemusi erinevates valdkondades, finants, meditsiin, haridus ja uute andmete lisandumisel, ehk siis kui need interaktsioone inimese ja selle tehnoloogia vahel tuleb juurde, siis see algoritm peaks olema just kui võimeline õppima, tagasisidet sellest vastavalt siis kohandama, teisiti algoritme parandama, mustreid, teissuguseid märkama ja nii edasi. Tehisintellekti puhul siis nähakse pole neid laiemaid rakendusvaldkondi erinevaid. Selle siit olla. Et ühelt poolt ta toetab ja võimendab siis inimese teatud loomingulisi tegevusi, mingisuguste nuputamisülesannete lahendamisel, teoreemide lahendamise puhul. Võib-olla nagu lihtsam näide on male. Ehk siis, et kui inimene mängib arvutiga malet, siis arvuti õpib minu käikudest, nendest mustritest, kuidas mina malet mängin, niimoodi, et ta juba aimab ette, mis moodi ma võin käituda teatud olukorras ja sellest lähtuvalt parandab siis enda nii-öelda käike. Mis tõttu võib juhtuda siis jah ühel hetkel niimoodi, et see arvutist vastane võidab alati inimest
kes temaga siis parasjagu seda malet mängib . Tehisintellekt võimaldab siis ka märgata natuke kiiremini andmete pealt , nende mustrite pealt või diagnoosida , ehk siis ka haiguste puhul , et kui me vaatame inimese tervisekäitumist , mis tal on varasemad tervisenäitajad olnud , missugused on tema varasemad haiguslood olnud , kuidas on nendest välja tuldud , siis selle põhjalt on võimalik märgata või diagnoosida võib-olla midagi , mis ilma selle tehisintellektita võiks inimesel jääda , ütleme siis arstil kahe silma vahele . ja rasketes ja eluohtlikes tingimustes siis on ka kasutatud tehisintellektil põhinevaid tehnoloogiaid , et inimest asendada . näiteks siis kaevandustööd või kosmoseuuringud või uuringud suurvetes ehk kuhugi , kuhu me ei saa inimest saata seetõttu , et see on ressursirohke või et see on eluohtlik , siis me saadame sinna nii-öelda roboteid . Tehisintellekti on nagu jagatud laiemalt kolmeks suuremaks teemaks . et on masinõpe , mis kirjeldab siis algoritme , mis on võimelised õppima . võib-olla see on selline noh , hariduse kontekstis võrdlemisi levinud lähenemine . vähemalt teoreetiliselt . siis on süvaõppimine ehk siis , kus siis algoritm juba saab hakkama ka natuke keerulisemate küsimustega ja pärast siis iga uue informatsiooni kättesaamist , siis lisandub uus andmekiht , mille abil saab programm targemaks ja on siis võimeline oma vigadest õppima . ja siis on loomuliku keele automaattöötlus . ehk siis tegemist on rakendustega , mis on võimelised meie teksti mõistma , tuvastama meie seisukoht , mõistma küsimuste keerukust , ehk siis , et võib-olla siis need , kes meil kasutavad Apple'i lahendusi , teavad rohkem seda Siirit , Amazoni Alexa , aga neid on siis erinevaid . ja see protsess siis põhimõtteliselt jaguneb niimoodi , et esimeses etapis peab see rakendus aru saama üldse , mida temalt küsitakse . ta peab siis saama aru , et küsimus on õiges keeles , et see küsimus on nii enam-vähem grammatiliselt õige ja et sellel küsimusel on ka siis teatud sisu . ma vahel kuulan , kuidas mu 9-aastane poeg Siiriga räägib , et ta kasutab eesti-inglise segakeelt ja vahetevahel ta lihtsalt küsib midagi niisama küsimuse pärast , et vaadata , mis vastuseid sealt tuleb . et see Siiri on temaga üsna kannatlik , aga kusagilt jooksevad siis ka Siiri võimekuse piirid . aga kui küsimus tuleb nii , et sellest on aru saada , sellel on võimalik vastus ka leida , siis peab jah , teenus sellele vastuse leidma ja selle siis tekstiks tõlkima . ja seejärel tuleb see siis tagasi peegeldada sellele inimesele , kes siis küsis , et see vastus tuleb rahulikus tempos , korrektses häälduses tagasi anda . ja sellel hetkel , kui me seda peatükki kirjutasime , siis me saime teada , et selliseid lahendusi tegelikult ka eesti keeles on juba olemas , aga seda on võrdlemisi keeruline eesti keeles , ütleme eesti keele peale selliseid lahendusi teha , sest et meil on võrdlemisi keeruline grammatika ja morfoloogia . ma ei oska nüüd öelda , mis olukorras me täna oleme . ja võib-olla siis veel mõned sellised näited , kuidas tehisintellekti väljapool haridust on kasutatud , et ühelt poolt siis need kõnetuvastussüsteemid , aga siis ka näotuvastus on arenenud . Kasutatakse Facebooki näotuvastusteenust , Apple'i 3D näotuvastustarkvara ja nii edasi . sellega seoses on olnud nüüd viimastel kuudel ka päris palju selliseid , mis ohtusid need kaasa toovad , et võib-olla me saame selle sinna raporti juurde lisada , et tegelikult on selliste näotuvastuslahendustega kaasnenud ka natuke ebameeldivaid juhtumeid . on iseseisvad autod , need juba sõidavad ringi selleks , et ühelt poolt , et siis teatud protsesse automatiseerida , noh näiteks , et väidetavalt on siis juba USA-s 3,5 miljoni veokijuhi töökohad järgmise 10 aasta jooksul ohus , aga teistpidi siis ka see ,
et see liiklemine muutuks meil natukese turvalisemaks . Tehisintellekti toega kirurgilised robotid on juba võimelised üsna pea tegema mandriprotseduuri kiiremini ja täpsemalt kui inimesed . Finantssektoris kasutatakse üsna palju masinõppe meetodeid ja siis selleks , et inimeste finantskäitumist analüüsida , riske märgata , paremaid pakkumisi teha ja nii edasi , mis ka omakorda võivad siis mõjutada üsna paljude finantssektori töötajate tulevikku . ja loomulikult siis äris ja turunduses ka kasutatakse võrdlemisi palju tehisintellektil tuginevaid tehnoloogiaid , et paremini oma teenust müüa , et leida kliente ja siin me oleme ise ilmselt igapäevaselt kogeme seda , et kuidas Facebook teab just nimelt meile neid kõige õigemaid teenuseid reklaamida või meie Amazoni soovitustes on mõned asjad võib-olla , mida me isegi veel ei teadnud , et meil on vaja , aga tundub , et Amazon teab natuke paremini . aga millest me siis räägime , kui me räägime tehisintellektile tuginevatest tehnoloogiatest hariduses , mis see siis on ? kas me räägime sellest , et meie lapsi , meie õpilasi õpetavad ühel hetkel robotid , olgu nad siis klassi ees sellisel kujul , nagu see tegelane siin praegu või on nad seal iPadi või arvuti sees ? või räägime me sellest , et õpetajatele tulevad juurde sellised assistendid , tehnoloogilised assistendid , mis aitavad võib-olla teatud protsesse teisiti teha . kui me räägime sellest , et tegelikult läheb kõik samamoodi edasi , õpilased õpivad tehnoloogiarikkas keskkonnas ja kusagil taustal märkamatult toimuvad teatud protsessid , mis aitavad õpetajal teatud otsuseid teha . ma loodan , et me räägime rohkem sellest , ega ma päris täpselt ju ei tea , sellepärast et seda ei ole täna siinkohal , aga mina loodan , et me räägime enam-vähem millestki sellisest . ja miks see siis nii on , et need arenguid on siis võrdlemisi palju suunanud kaks trendi . ühelt poolt siis see , et viimase paari aastakümnega on siis suurenenud massiliselt digitaalsete keskkondade , digitaalse õppevara kasutamine või ütleme siis ka teatud protsessid on muutunud lihtsalt on läinud digitaalsele kujule , noh näiteks tasemetööd või mõned eksamid . ja see kõik tähendab seda , et meile jäävad erinevatesse keskkondadesse maha massiliselt andmeid , mida me saaksime tegelikult ära kasutada . kui loomulikult eeldusel , et meil on probleem sõnastatud , mida me soovime lahendada ja me teame , kuidas seda lahendada , siis need andmed on abiks . ja teiselt poolt siis on arengud ka sellise , ütleme arvutiteaduste valdkonnas , ehk siis , et välja on töötatud võrdlemisi täiustatud , kuigi siiski mitte täiuslikud algoritmid , mida saab siis ära kasutada hariduses õpilase klassiruumi , kooli ja riiklikul tasandil protsesside toetamiseks . aga see kõik on siiski võrdlemisi lapsekingades . ja mis on need protsessid siis , millest me võiksime rääkida ? me võime rääkida sellest , et toimub optimeerimine . me saame teada , et kuidas siis õpilased neid digitaalseid keskkondade õppematerjale kasutavad . kui meil on tegemist kümnete tuhandete , noh , mida rohkem on õpilasi , mida rohkem on õppevara , seda rohkem neid andmeid on , aga ütleme , et noh , kui me räägime kümnetest tuhandetest õpilastest , siis tehisintellektil põhinev tehnoloogia aitab meil siis mõista seda , et kuidas õpilased siis teatud ülesandeid e-koolis , opikus , Fox Academy's , kus tahes , kuidas neid lahendavad , kuhu nad takerduvad , millised meetodid tunduvad toimivad , millised strateegiad , kas siin rohkem sellised eksamiks või ütleme , kontrolltöödeks õppimine , mingid teoreetiliste teadmiste kinnistamine , mingid koostöised tegevused , et millised meetodid tunduvad toimivad ja selle põhjal me saame siis teatud otsuseid teha
kuidas , mida teisiti võiks õpetada . Hindamine , et tehnoloogia saab ära teha võrdlemisi kiiresti õpetaja eest siis sellise kiire ja automaatse vastuste kontrollimise , tuvastada vead , noh ja siis siit edasi juba märgata siis mustreid ja selle põhjal siis võib-olla ka diagnoosida ja see tähendab siis , et omakorda toetab see märkamist , ehk et me märkame võib-olla natuke kiiremini , mis on need tüüpvead , mida õppijad teevad , mis on need nõrgad kohad teadmistes . et õpetajad ju teavad väga hästi , et õppeprotsessi peab diferentseerima , kohe tuleb see personaliseerimise teema otsa . ja igasugune tagasiside ja sellise õppija arengu individuaalne märkamine on hästi oluline , aga kõik õpetajad teavad ka seda , et see nõuab tohutult aega ja et selleks , et panna igale õppijale , talle , tema võimetele ja tema huvidest lähtuv õppesisu , õppematerjalid , sobiv tempo , juhised , raskusastmed , seda me lihtsalt praegu niimoodi ei jõua . ja vot siin siis on , ütleme , tehisintellekt see , kus me näeme seda potentsiaali ja võimalust . noh ja tehisintellekt on siis võib-olla see , ütleme , selline tase edasi , aga üldse , et kui me räägime õpianalüütikast või sellistest andmepõhistest otsustest . ja laiemalt , kui me mõtleme nüüd sellest ühest õppijast ja ühest õpetajast ja klassiruumist laiemale , siis selliste andmete kogumid annavad ka teha teatud otsuseid kooli tasandil , mis paistab toimivat , millised investeeringud on ennast ära tasunud , kus on need arengukohad ja miks need asjad on nii , nagu nad on . ma täiesti saan aru , et oleks väga hea tuua hästi konkreetseid näiteid tehisintellektile tuginevatest tehnoloogiatest ja neid näiteid on välismaal kindlasti rohkem kui meil , siis ma siin räägin pigem üldisemalt , et ajalugu iseenesest läheb tagasi intelligentsete tuutorsüsteemide juurde ja tegelikult nüüd , kui ma personaliseeritud õppimise peatüki kirjutasin , siis ma saan aru , et tegelikult juba 100 aastat tagasi tuldi välja selle mõttega , et mingi aja võiks õppija õppida nii-öelda õppimismasinaga koos , mis märkab natuke kiiremini seda , et kuidas tal läheb ja milliseid vigu ta teeb . 50-ndatel-60-ndatel tuli see teema siis uuesti tagasi ja ütleme , intelligentsed tuutorsüsteemid olid siis need lahendused , mis proovisid siis kuidagi luua sellist kognitiivset tuutori rolli õppeprotsessi , mis võtab siis üle teatud selliste pinnataseme vigade , teemade , faktide , argumentide ülesleidmise . ja sellised , noh , näiteks võime rääkida virtuaalses klassiruumis , kus õpilased vaatavad siis videoloengut näiteks , siis need virtuaalsed tuutorid siis saavad sekkuda , küsida küsimusi õppijalt ja siis nende küsimuste pealt siis sealt pinnalt siis vaadata , et kuidas siis on see teema nüüd omandatud , kas tuleks tagasi minna paar lõiku , kas tuleks anda mingeid soovitusi või kulgeb kõik siis nii nagu peab . Keeleõpperakendused on siis võib-olla kõige lihtsam näide , et aru saada , kuidas tehisintellekt on pandud õpitehnoloogia sisse . ehk siis , et tegemist on sellist lingvist ja Duolingo mõlemad , nad natuke nagu erinevate nurkade alt , aga mõlemad on siis sellised iseõppivad adaptiivsed õpitehnoloogiad , mis võtavad arvesse õppija kognitiivset võimekust , me räägime siis siin mälu eelkõige , et kuidas et kuidas sellised kognitiivsed eripärad , kuidas neid saaks arvesse võtta , et paremat õpikogemust pakkuda , õppija huvid ja siis loomulikult tema sooritused , et kui ta jääb sinna teatud tegusõnade juurde takerduma , siis me nendest ennem edasi ei lähe , kui ta on need omandanud ja kui on need teatud tegusõnad omandatud , siis süsteem saab sellest aru , ta läheb edasi , aga kuna teab , et mingil ajal jäi see kasutaja
nende kahe sõna juurde pidama, siis uute teemade juures ta võib neid sõnu jälle talle natuke tagasi tuua, et vaadata, et kas need sõnad on siis nüüdseks omandatud. Tehisintellekti on võrdlemisi palju siis ka hariduslike erivajadustega laste toetamiseks arendatud ja võib-olla need sotsiaalsed robotid on siis autistlike laste toetamiseks laialt tähelepanu saanud. Ja siis on adaptiivsed rakendused siis teatud ainete õppimiseks, noh, et näiteks matemaatika. Ja siia ma olen toonud raportisse näite, ma tõin selle siia välja ka, et te saaksite aru, et põhimõtteliselt see tähendaks, et see neljanda klassi tüdruk Jane kasutaks siis teatud tehnoloogiat. See võib näiteks ütleme olla ma ei tea, OPIC või Fox Academy. Kõikidel on nagu nii üks ja see sama eesmärk selle analüütika ja adaptiivsuse osas. See tähendab, et ta toimetab selles ühes ja samas keskkonnas võrdlemisi eeldus on see, et ta peaks siis kasutama erinevaid õppematerjale ja võrdlemisi tihti. Selleks, et tehisintellekt saaks rahus toimida või ütleme ka see personaliseeritud lähenemine, mis tegelikult on siia sisse kirjutatud, see tähendab seda, et peavad olema andmed. Andmed tulevad siis, kui kasutajad kasutavad õppematerjale. Ja sellest, kui me kasutame seda ühe korra või kaks korda, on meil väga raske usaldusväärseid otsuseid teha ja ütleme, algoritmid ei saa riski kenasti niimoodi toimima hakata. Aga ühesõnaga selle juhtumi puhul oli siis minu eesmärk näidata, et tegelikult kuidas on võimalik siis välja selgitada see, et süsteem saaks aru mitte ainult see, et Jaane teeb vigu, vaid et ka see, et kus ta teeb vigu. Ja tehete järjekord on võib-olla selline üks teema, mis ikka juhtub algklasside õppijatel ja teine on siis on kordustabel. Ja kui sul on klassis seal 30 õpilast, siis on õpetaja jaoks võrdlemisi keeruline niimoodi kiirelt vaadata, et kas nüüd siin on tegemist sellega, et õpilasel ei ole lihtsalt korrutustabel peas, on tegemist sellega, et tal ei ole lihtsalt see tehete järjekorra kui sellise sellest arusaamine või on hoopis see, et kus sa vaja peast arvutamist teha. Ja eriti veel siis, kui on öeldud, et te peast arvutamist, aga ära kasuta selleks abivahendeid, siis seda kiirelt märgata, et kus see viga nüüd juhtus, on keeruline, siis siin annaks tegelikult kasutada nüüd seda tehnoloogiat ära, et tehnoloogia märkabki, et Jane kipub tegema siis vigu teatud numbritega või teatud arvudega korrutamisel või siis just nimelt mingites kohtades tehete järjekorras. Igal pool ei ole vead, aga võt nüüd ühe koha peal need kipuvad tulema. Ja selline tagasiside õpetajale tähendaks siis seda, et ta põhimõtteliselt saaks seda Jane õppeprotsessi natuke personaliseerida. Ja ma tõin ka siia selle sisse, et tegelikult tehnoloogia ise enesest võib-olla võiks anda Janele seal alguses, nii kaua kui nii teatud etappidest on mööda saanud ka märku, et vaata nüüd üle. Vaata nüüd see kolmega korrutamine üle või vaata nüüd see tehete järjekord üle, et Janel tekiks selline harjumus natuke oma tööd kontrollida ja mõelda, kus need pead siis kipuvad sisse tulema. See oleks võib-olla selline kõige lihtsam näide, mis on tehtav ja ma arvan, et ta üsna pea jõuab ka meie nendesse haridustehnoloogilistesse lahendustesse, mis laialt on koolides kasutusel. Mis siis täna Eestis on? Me viisime, kui me kirjutasime raportit aasta eest, viisime läbi uuringu Eesti õpetajate seas ja üldjuhul võib öelda, et Eesti õpetaja ei ole teadlik, mis asi see tehisintellektil tuginev tehnoloogia on või mis need võimalused on. Et jah, loomulikult on, et me oleme seda sõna kuulnud, aga mis tehnoloogiaid või mis näiteid mina kasutan või meie koolis kasutatakse, siis seda tegelikult ei ole ja see on täiesti arusaadav. Mida ma ise olen märganud, mitte ainult selle uuringu raames, vaid et üleüldiselt ka erinevates töörühmades, kus me kohtume ja erinevates uuringutega, mille ma kokku puutun, et me kasutame selle teema juures samaväärselt siis erinevaid mõisteid. Et me mõtleme õpianalüütikat ja ütleme AI ja kui me räägime tehisintellektist,
siis tegelikult tihtipeale see jääbki analüütika tasemele ja lisaks on siis see personaliseeritud tehnoloogia, mis võib sisaldada endas nii grupianalüütika komponente, tehisintellekti komponente, ei pruugi mitte midagi sellist ja võib-olla täiesti ilma tehnoloogiate lähenemine. Et tihtipeale me ise ka päris täpselt ei tea, mida me mõtleme siin. Selge on aga see, et esimesed sammud on meil astutud õpianalüütika ja õppimise personaliseerimise valdkonnas. Tehnoloogiaettevõtted, nagu ma rääkisin, siis meie enda lingvist on üsna kenasti selle pannud paika oma seal keeleõpparakenduses, aga ka Opik ja Fox Academy teevad väga suuri samme selles suunas, et õpianalüütika nendes süsteemideks saaks toimima. Ja kui ma õigesti nüüd aru saan, siis Opik ja Fox Academy isegi proovivad kokku viia selle, sellepärast, et ühel on väga hea analüütikasüsteem ja teisel on rohkem sisu ja kasutajaid. Ja nagu ma enne ütlesin, siis ainult siis saab süsteem õitsele minna, kui neid klikke on piisavalt erinevat tüüpi materjalide ümber. Aga ka meie poliitika kujundamine liigub selles suunas, et Haridus- ja Teadusministeeriumi poole pealt, HITSA poole pealt on nii nutikad õppematerjalid, mis loovad siis eelduse selleks, sest selleks, et õppematerjali ümber saaks hakata mingisugust analüütikat punuma, peab see, meile lihtsalt sellest ei piisa, et meil on Wordi failid või meil on PDFid, vaid meil on vaja, et nad koguksid enda ümber siis teatud andmestiku. Ja personaliseeritud õpiteed, personaliseeritud õppesisu kasutamine ja nii edasi, et need on kõik, me ütleme, sellise poliitika kujundamise tasandil laual. Ja kui ma vaatan siis nagu teadlase ja ülikooli esindaja silme läbi, siis õpianalüütikaga me oleme juba siin juba mõnda aega tegelenud, siis täpselt samamoodi huvitab nüüd ka meid siin pool, et kuidas siis seda kõike nii-öelda personaliseerida ja kuidas seda tehisintellekti elementi natuke paremini sisse tuua ka meie enda teadusarendustegevustesse. Millele siis mõelda? Kindlasti pikalt pakub tehisintellekt meile tulevikus kõneainet ja need rakendamise võimalused avarduvad. Ja ta tuleb paikselt meie tehnoloogiarikkasse keskkonda. Ja ma arvan, et ta peakski tulema vaikselt, et me ei peakski tajuma ühel hetkel, et nüüd on kohal. Vaid tegelikult see tähendab seda, et me jätkame nende samade tehnoloogiate või uute tehnoloogiate kasutamist. Ja need muutuvad lihtsalt vaikselt siin taustal nutikamaks ja õpetaja saab aru tasapisi, kuidas üks või teine lahendus aitab tal teatud protsesse paremaks teha. Et see on selge, et see nii läheb. See ei ole nagu diskussiooni objekt, et kas see juhtub. See juhtub, vaid üldiselt küsimus on selles, et millal see juhtub, kui kiiresti see juhtub ja kuidas me nendest võimalustest siis hakkame aru saama. Mõtlema peame ka sellele, et meie siin ülikoolis ja teie koolis ja teistes asutustes me tegelikult peame ette valmistama siis selle tulevase tööjõu töötaja, kes hakkavad nende tehisintellektil põhinevate tehnoloogiatega töötama või neid looma. Ja ühelt poolt peab olema nagu see valmisolek mõista, mida see tehnoloogia üleüldse tähendab, mis tugineb tehisintellektil, mis tegelane see on selleks, et me neid oskaksime ära kasutada ja teistpidi siis see, et kuidas siis neid veel rohkem, ütleme, kuidas neid parandada, kuidas neid luua, mis on need toimimispõhimõtted ja nii edasi. Kui me eelmine aasta neid ekspertintervjuusid läbi viisime, et keda me siis peaksime ette valmistama, siis tegelikult me saime nagu aru, et seda ei olegi nii väga lihtne tegelikult ette valmistada, vaid et on teatud asjad, millele me oleme juba mõelnud, mis ongi see baas. Et me saame luua selle sobiva keskkonna küll, et me jätkame täpselt samamoodi, nagu me seda viimastel aastatel oleme teinud STEM-õppega.
ja programmeerimine ja robootika on siis selles valguses võib-olla selline, nagu üks meie ekspert ütles, justkui baas, et aru saada, kuidas tehnoloogia toimib, et selle baasteadmise me peame nendele andma. Aga mis tulid nagu võib-olla juurde, on siis ühelt poolt need eneseregulatsiooni õpioskused, sest me teeme seda tehisintellekti sellepärast, mitte ainult ju sellepärast, et tehisintellektile tuginevaid tehnoloogiaid või me ei tee nüüd ainult sellepärast, et õpetaja tööd lihtsustada, vaid ka sellepärast, et õppija võtaks suuremat vastutust. Ja selleks, et õppija võtaks suuremat vastutust, see eeldab teatud eneseregulatsiooni, see eeldab võrdlemisi arenevad õppioskuseid, et ma võtan vastutust, et kui mulle süsteem minu kohta näitab seda või teist või kolmandat, siis ma tean, mida ma selle infoga peale hakkan. Ja teine siis, ütleme selline laiem andmekirjaoskus või siis inglise keeles, nagu me rääkisime, see data literacy, et see on ka oluline, et need tehnoloogiad, mis annavad meile tagasisidet, on tähendavad tihti peale siis selliseid visuaalseid lahendusi, seal on erinevad joonekesed ja pulgakesed ja ringikesed ja nii edasi, et mida see kõik tähendab, mida see nüüd ütleb minu kohta, mida see ütleb selle klassi kohta, mis otsuseid ma selle pealt teen, et sellise kirjaoskuse kujundamine on ka tegelikult oluline. Ja mida me siis siit täna kaasa võiksime võtta? Kui ma rääkisin teile alguses sellest, et tehnoloogia võib areneda küll nii nutikaks, et me malemängus kipume kaotama, siis me peame alati seda meeles pidama, et meie samal ajal, kui mängime malet selle arvutiga, võime teha ka endale võileiba, argumenteerida abikaasaga päevapoliitika teemadel või mõistatada lapse pisarate põhjuseid, et me kohaneme ja me teeme mitut asja korraga ja see ongi see, miks me mitte kunagi ei saa rääkida sellest, et kas siis see tehisintellektil tuginev tehnoloogia vahetab selle õpetaja välja ja ta ei asenda mitte kunagi õpetajat, ta lihtsalt võimaldab, kui ta on tehtud hästi, kui ta on välja hästi arendatud, kui ta vastab igasugustele privaatsuse ja eetika aspektidele, millest me oleme eraldi rõhutanud kõike olulist, siis ta lihtsalt aitab märgata ühte asja paremini. Et ta annab ette numbrid, aga õpetaja näeb sinna numbri taha. Kas see, kui on ühel õpilasel hakkavad tulemused langema, kas on see, et nagu ma ütlesin, ta pole omandanud ühte, ütleme sellist, põhimõttelist oskust matemaatikas või on hoopiski tegelikult põhjused teatud perekondlikes aspektides. Võib-olla tal on hoopis halvenenud silmanägemine, ta ei näe tahvlile. Võib-olla on tegemist traumajärgse vigastusega, et seda ei saa öelda meile tehnoloogia. Ja selliste asjade jaoks, et mida ma nüüd nende andmetega peale hakkan, mida see tehnoloogia mulle annab selle otsuse, selle õppija toetamiseks teeb alati õpetaja. Mida ma veel tahan öelda, midast ma ei ole täna siin nagu pikalt rääkinud, aga see mul on alati nagu südame lähedane, kui me räägime analüütikast, et me ei saa tegelikult mõista seda, mis klassis toimub, ainult puhtalt selle pealt, mis klikid jäävad õppijatest maha e-koolikotti, kopikusse, kooksakademisse, kuhu iganes. Me vajame konteksti, et mis selles klassiruumis siis tegelikult aset leidis, millised õpitegevused olid planeeritud, mis oli see õpidisain, milliseid andmeid kogub õpetaja ise juurde. Tihti peale ma tean, et õpetajad kasutavad seal Google Forms ja mida iganes. Mis on nagu õpetaja enda peegeldus sellest, mis seal on. Ja siis me saame võtta need klikid. Ja hakata vaatama, et kuidas see õpidisain, kuidas see tagasiside, kuidas need sotsiaalsed protsessid seal, et kuidas need kõik kokku annavad selle terviku, et mõista seda klassiruumi tegevusi. See on minu poolt kõik.
täna . aitäh , Kairit . meil tuli üks küsimus Marii poolt , et Marii pärib , et kas Tallinna Ülikoolil on hetkel töös projekte , mis tegeleksid või oleksid seotud kuidagi tehisintellektiga ? Aus vastus on , et ei ole . aga mis on töös , on seotud personaliseeritud tehnoloogiatega . et ma ei saa öelda , et me jõuame päris tehisintellektini , aga me praegu oleme võtnud endale eesmärgiks töötada välja tehnoloogiaid , mis toetaksid sellist personaliseeritud õppimist natuke avardatud õpikeskkonnas , need erinevad tööriistad ja lahendused , mida me siin ise lahendame , et kuidas siit neid personaliseeritud lahendusi , õpiteid välja töötada , mitte ühe keskkonna põhiselt . ja see tähendab , et me võrdlemisi , me liigume siukse personaliseeritud õpianalüütika selles ringis . see , et kas me nüüd jõuame sinna , et see süsteem hakkab ka õppima nendest andmetest ja ise mingeid protsesse ja algoritme parandama , seda ma ei julge täna öelda . et me oleme seda kompetentsi meie haridustehnoloogia uurimisrühmas kasvatamas jõudsalt , me teadlikult suuname sinna doktoritöid ja nii edasi , aga täna ma ei saa öelda , et me nii teeme . jah , see on seotud eneseregulatsiooniga , millest ma rääkisin , ma tegelikult ühelt poolt me usume , et sellised personaliseeritud lahendused , nad saavadki hästi toimida siis , kui see eneseregulatsioon on teatud kujul arenenud . seega me ei saa võtta nagu eelduseks , et see toimibki kõikidega ja vot ja kuidas nüüd seda protsessi omakorda toetada , et kõikidel ta ei ole ühtmoodi arenenud , aga nad täpselt samamoodi peavad nendest tehnoloogiatest kasu saama ja teatud otsuseid suutma teha . et see huvitab meid ja teistpidi huvitab meid siis see , et kui need tehnoloogiad on siis kättesaadavaks tehtud , need andmed on nendele õppijatele kuvatud ja visualiseeritud , siis milliseid otsuseid nad teevad oma õppimise kohta ? kuidas need tehnoloogiad aitavad seda otsuste tegemise protsessi ? kuidas me saame seda protsessi toetada , sest puhtalt sellepärast , et see tehnoloogia on nüüd kättesaadavaks tehtud , kus sul on kõik peened pildid , sellest veel ei piisa . ja seda, siin peab siis ilmselt õpetaja ja see tehnoloogia seda õppijat ju selles protsessis aitama ja tegelikult käib see samamoodi , ma pean ka tunnistama õppijate pihta või õpetajate pihta , et näiteks üks tehnoloogiafirma , kellega me rääkisime Maritiga koos , nad ütlesid , et nende puhul on natuke keeruline , et nad on küll välja töötanud sellised esimesed õpianalüütilised lahendused , aga õpetajate jaoks on see ka tegelikult uus mõtteviis . et ma pean leidma kusagilt selle aja ja motivatsiooni siis mingeid andmeid monitoorida , nende põhjal otsuseid teha , seda enam , kui me praegu see kõik on ju lapsekingades ja see ei ole väga veel õpetaja jaoks nagu ära automatiseeritud . kas on mõeldud rohkem kooliga seoses või ka lasteaia konteksti ? ja praegu me oleme olnud rohkem kooliga seoses , sellepärast et meie uurimisrühma liikmed valdavalt on nagu kooli kontekstiga , aga nüüd on meil see lasteaed tulnud ka lauale , sellepärast et me oleme hakanud rohkem alushariduse suuna inimestega koostööd tegema . siin noh , arusaadavalt ei ole see nii lihtne , sellepärast kui me ei eelda , et alushariduses lapsed kasutavad nii palju tehnoloogiat , et me saaksime kuidagi neid klikke hakata analüüsima , siin me räägime mingitest teistest tehnoloogiatest ja eneseregulatsiooniga seotud tehnoloogiatest on meil olnud ka siin juttu ühe ettevõttega , kes on käinud meie juures . et ütleme niimoodi , et ühelt poolt ja teiselt poolt need asjad natuke nagu lauale jooksevad , aga seda suurt pilti ma täna veel ei saa välja öelda . kas on plaanis õpetajakoolituses lahendust testida ? ja õpetajakoolituses me proovimegi kõiki oma lahendusi testida ja kui ma ütlen õpetajakoolitus , siis me mõtleme nagu kahtepidi , me mõtleme täiendkoolitus . et me oleme nagu iseenda jaoks sellise formaadi välja töötanud , mis käib sellise suure EduLabs kontseptsiooni alla ja me kutsume seda õpetajate innovatsioonilaboriks ja sellises , see on mõeldud tegevõpetajatele , kus me siis nendega koos katsetame uusi tehnoloogiaid , loome sinna ümber
koos õpetajatega uusi praktikaid ja siis vaatame, et mis on see tulemuslikkus. Ja siis näiteks võib olla üks tehnoloogia siin mingisugune tehisintellektil tuginev või tugeval õpianalüütikal tuginev personaliseeritud tehnoloogia. Aga teine pool on siis õpetaja haridus, õpetajakoolituses sellised esmaõppe, bakalaureus ja magistritudengid. Siis nendega me, noh, nendega nagu erinevad lähenemised. Et vahetevahel me laseme nendel kursuse tööna üht-teist testida, vahetevahel me laseme neil praktika raames midagi teha. Et siin me katsetame nagu erinevaid asju, aga meie jaoks on ülioluline, et see seos õpetajaharidusega, esmaõppe, tasemeõppe oleks tugevalt integreeritud. mina ütleks sulle suur tänu, Kairit, ja kõigile osalejatele ka, et kes leidsid aega täna reaalajas kuulata ja kaasa mõelda ja küsida, et see kindlasti rikastab meie pilti vastastikku, et mis küsimused tekivad ja mis infot me täna omame, mida me teeme. Meie poolt võib olla ainus palve veel, et kuna hariduse tehnoloogia kompass on selline väärtuslik materjal, mida kooli inimesed võiksid lugeda ja milleni jõuda, siis seda infot kindlasti jagage ka omalt poolt, et seal, kus parasjagu võimalik, et tänaste kogemuste põhjal on näha, et see info jagamine on väga vajalik, et see niisama ei jõua inimesteni. Ja et minu tänud ette. Ja kui on mingeid küsimusi, siis saatke aga e-mail või postitage muul viisil. Me oleme olemas. Suur aitäh kuulamast!